Shalom man banta kerina. Sope denga sibenaken kebaktinta, mari radu ras kita rende. I bas pujian si pemena, i bas ibadahta pagi enda, alu lagu si erjudul Enda Aku, Oh Tuhan. Sabar kam, Nande, sabar kam, Bapa. Hargai Kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkat aku ndahi perpulungenna. Berkat aku ndahi perpulungenna. Berkat aku ndahi perpulungenna. Bengket kita ku bas kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si enda. Minggu enda igelari Minggu Dua kenca Trinitatis ntah pe Minggu Perdamen, janah pe wari si sendah ielai liturgos e mekap Diaken Rimelia Beru Brahmana, pengkhotbah Pendeta Julia Beru Tarigan. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu kerna pelayanan khusus, ntah pe i bas pelayanan doa, konseling pastoral pribadi, banci ihubungindu majelis runggunta. I bas wari enda pe ikataken kami selamat ulang tahun nandangi senina turangta si mperingeti wari ulang tahun i bas sada minggu enda, sentabi igelari kami, sada, Agung Rabastanta Tarigan ntah pe Bapa Agata, dua, Albesta Tribrata Bangun, telu, Reska Jusen Perangin-angin ntah pe Bapa Aira, empat, El Sefania Beru Sinuhaji, lima, Eldo Erwando Sinuraya, enem, Yuniko Angelana Rita Beru Bangun, pitu, Rostariana Beru Tarigan ntah pe Nande Ea Bangun, waluh, Ramli Ginting ntah pe Bapa Ita, siwah, Soni Jaya Sumita Surbakti ntah pe Bapa Kaila, 10, Agita Pramesti Beru Meliala ntah pe Nande Edward, 11, Dedi Purba ntah pe Bapa Tika, 12, Metodius Stefan Mahendra Kristianto Kaban, tergelarken Bapa Rubi, 13, William Ginting ntah pe Bapa Sintia. Selamat ulang tahun man bandu kerina, panjang umur ras tetap malem atendu kerina. Sue ras keputusen sidang Majelis Runggun tanggal 7 Mei 2026 perihal kolekte khusus. Maka peruntukan kolekte e mekap, si pemena, kolekte khusus i bas Minggu 14 Juni 2026 i bas wari enda ibahan untuk kesejahteraan pendeta. Si peduaken, kolekte khusus i bas Minggu 21 Juni 2026 ibahan untuk kas diakonia. Si peteluken, kolekte khusus i bas Minggu 28 Juni 2026 ibahan untuk kas inventaris. Tambahen informasi kerna peruntuken kolekte enda, warnana kari banci iaturken majelis si ertugas i bas wari enda. E maka selanjutna, enggo ialoken surat atensi i bas GBKP Runggun Kabanjahe Kota, Klasis Kabanjahe, i bas kepindahen senina ntah pe anak kekelengenta si tergelar Neo Abram Sitepu. Momo 2, kunjungen pastoral Badan Pekerja Majelis Klasis ntah pe BPMK, GBKP Klasis Bekasi Denpasar nandangi runggunta GBKP Runggun Yogyakarta, ilakoken i bas wari Sabtu 27 Juni tahun 2026. Momo si pemena, pengendesen lencana emeritus nandangi kekelengenta serayan Tuhan si tergelar Pertua Andreasta Meliala ilakoken i bas wari Minggu, i bas ibadah pagi, tanggal 28 Juni 2026. Sidang Majelis Runggun enggo ilakoken i bas wari Kamis, 11 Juni 2026 alu mehuli. Diakonia ngapul-ngapuli ntah pe ibadah penghiburan, GBKP Klasis Bekasi Denpasar nandangi kekelengenta Nora Pertua Emeritus Irama Tarigan Sibero ras keluarga, ilakoken i bas wari Senin pepagi, tanggal 15 Juni tahun 2026, jam 10.30 seh jam 21 WIB i bas gerejanta enda. Bage pe kari ikuti klasis arah Zoom nari. Perpulungen jabu-jabu sektor Korinti la ilakoken i bas wari si pepagi, erdandanken ngikuti kerna ngapul-ngapuli i bas wari si pepagi. PJJ sektor Filipi ilakoken i bas wari Senin, 15 Juni 2026, jam 10.07 WIB, ingan pulung i gereja ntah pe ruang konsistori, si mada jabu e meka Pertua Emeritus Bapa Gebi Meliala. PJJ sektor Galatia ilakoken i bas wari Rabu, 17 Juni 2026, jam 18 WIB, ingan pulung i gereja si mada jabu e meka Bapa Monik Ginting. Runggun ngataken bujur man kerina senina ras turangta si enggo nehken persepuluhen ras persembahan pengata bujur si tergelar e mekap, si pemena, NN, si peduaken keluarga Nande Icon Sitepu, si peteluken keluarga Wahyu Tarigan ntah pe Bapa Gavin, si peempatken, pengataken bujur ntah pe amplop kerna lakon ngawanken. Ikataken kami bujur man bandu kerina si enggo mereken persembahan pengataken bujurndu, tetap maler, pasu-pasu, ras rejeki i tengah-tengah keluargandu kerina, Tuhan si masu-masu. Janah tambahen momo man banta kerina, enggo ipermuliaken Tuhan, turang senina ntah pe nande kekelengenta, Reli Beru Purba ntah pe nande kekelengen Pendeta Yane Friska Beru Tarigan, alumni Magister Teologi UKDW 2020 i Medan. Sitotoken gelah keluarga kerina banci tetap megegeh ras lampas terapul. Enda me momo man banta, kerna momo PJJ kategorial bage pe keuangenta, banci sicek i bas momo si enggo ikirim bas grupta masing-masing ntah pe i bas buku momo si bagiken i bas mejata i depan. Senina ras turang i bas kekelengenta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Mpersingeti kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa, si enggo mate i kayu silang, guna mperdameken manusia ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta, e maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 278 ayat si pemena ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas 2 Tesalonika 3 ayat 16. Nina, "Mbera-mbera Tuhan ulu kemalemen ateta, mereken kemalemen ate man bandu katawari pe dingen i bas kai pe. Tuhan min nemani kam kerina." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 197, bait 1 ras 2. Kesah Tuhan nusurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah ermalem saja bandu. Idilona perdosa, ngenakapen man bana. Kam si latih ras barang, Aku bandu penampat. Kesah Tuhan erdilo i bas belin mesera. Adi aku terpanto bas dahin geluh enda, lalap kam daramina. Aku ilabuhina. Kam si latih ras barang, Aku bandu penampat. Perpulungen banci kam kundul. Pertoton man Dibata si jadi ulu perdamen. Marilah sipuji Dibata erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu perdamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sabap Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, ikataken kami bujur, sabap enggo iajari ras ipengasupNdu kami nggeluh i bas dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 71, bait 1 ras 3. Kecibal geluh manusia i adepen Dibata. Jesus Kristus enggo perdamen kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ngelakoken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga iakap kami erkorban ngelakoken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng sibenaken. Guna mpebagesi pengakunta, mari siendeken Kitab Ende-endenta nomor 377, bait 1 ras 2. Kuakuken Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalami dosa. La meriah iakap Dibata anakna bene i bas dosa. Tapi meriah kal atena ngidah sekalak anakna jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Bagi ndauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si ernalem man baNa. I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji dage Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 43, bait 1 ras 3. Perpulungen, kubaci kam kundul. Sope denga sioge Kata Dibata si pemena, mari sibegiken persembahan pujin i bas pengurus Permata nari. Kuajak kau bernyanyi, indahnya denganmu di sini. Ungkapan satu wari tulus dari dalam hati. Enda kerna keleng ate si nialoken arah Dibata, nande bapa, kam ras aku, kita sada pekena doni enda. Hold my hand and you will loving me. You and I are strong when together. Bujur kataken man pengurus Permata, Tuhan si masu-masu. Kata Dibata bagin si pemena iogeken secara responsoria ibuat i bas Yesaya 2 ayat 1 seh 5. Ayat ganjil kami si ngogekenca, ras ayat genap perpulungen si ngogekenca. Yesaya 2 ayat 1 seh 5. Enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah e pagin, deleng-deleng ingan rumah pertoton e pajek, e me pagi deleng si meganjangna ka, ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdem ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku rumah pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sabap pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia." Perjengilen i bas bangsa-bangsa idiumina, e maka itempa kalak me pedangna jadi gitenggal, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami si mada kuasa i bas geluh kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, i bas Minggu Perdamen enda, Banci radu ras kami ngaloken kataNdu, gelah kami megegeh, gelah kami rurat turah erbuah i bas kataNdu. Babai kami, Tuhan, nggeluh i bas sura-sura Tuhan, nggeluh i bas rencana Tuhan arah Minggu Perdamen enda, banci radu ras kami erdame, baik pemahamen kami seh ku pusuh kami, enggo ialoken kami perdamen i bas Yesus. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sialoken Kata Dibata i bas Kitab Roma 5 ayat 1 seh 5, iogeken kami alu tunggal. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Roma 5 ayat 1 seh 5. Rembak ras Dibata. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erdandanken kinitekenta, janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sabap lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sabap sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ateta e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbanca kita kecewa, sabap Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Terpuji gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Terpujilah gelar Tuhan i bas Minggu Perdamen enda. Meriah ukurta banci kita pulung, terlebih kami ndai jumpa ras keluarganta, kekelengenta i Medan nari. Syalom man bandu si reh bas Medan nari. Ya, syalom. Lit kam si Medan nari reh wari enda? Syalom. Lit si deban? Ntah i ja pa nari pe kam wari enda, banci pulung i bas Minggu Perdamen, terlebih i bas GBKP Yogyakarta, damai sejahtera man bandu kerina. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Perdamen enda, rukur kami membayangken situhuna perdamen enda uga kin, seumpamana rempet i bas kotanta enda lit perang. Terjadi perang. Uga nge enda siakap? Mbiar kita, kiam kita, atau cebuni kita, sebab la lit perang i bas Indonesia secara senjata, umpamana, ngeri ka nge adi lit perang ari. Kubayangken adi negara kami bagi negara temanta si erperang, rusur siidah anak kitik e jadi korban. Warga sipil jadi korban. Ku ja ia kiam? Enda pe mabai kita rukur. Penungkunen kami i bas slide si enggo iban ndai, banci sinen. Adi kita tuhu-tuhu kalak Kristen, ngidah situasi kerna perang, ntah pe persoalan-persoalan, i ja nge uluna maka kita dat si ngaloken, si ndalanken perdamen e? Pertanyaannya adalah, sebenarnya dari mana sumber maka muncul perdamaian itu? Siapa yang memulai perdamaian di dalam kekristenan ini? Kenapa ada pertanyaan, ise kin si menaken perdamen e? Engkai? Adi kitab Roma isuratken, maka ayat 15 ngatakenca, banci sibuka, Roma 5 ayat 15, tapi pemere manusia si nandangi reh e labo terperseri belinna ras dosa si bahan Adam. Tuhu maka nterem jelma mate erkiteken dosa Adam, tapi ndauh belinen lias ate Dibata si isehkenNa man manusia si bage teremna, dingen pemereNa erpalasken lias ate si sekalak e, e me Yesus Kristus. Enda dasar salah sada ulu kita memahami maka Yesus reh guna perdamen manusia ras Dibata perban dosa. Kalak Kristen erpalasken kinitekenna memahami maka Yesus e si mereken keselamaten guna mendamaiken manusia ras Dibata. Enggo pakem, enggo standar si la banci lang harus ipahami. Seh maka arah perdamen si ibereken Dibata arah Yesus, e me jadi cara rukurta. E me jadi cara-cara kita menyikapi keadaan-keadaan i bas geluhta. Sebab Dibata sejatina meriah ukurna adi kita erdame ras Ia. Meriah ukur Dibata kita pe erdame ras teman-temanta. Ayat 16 ikataken bas Roma 5, janah pemere Dibata e labo terperseri belinna ras dosa si sekalak e. Kenca Adam erbahan dosa, sada dosa, iadili Dibata janah ikatakenNa ia salah. Tapi kenca mbue kal dosa ibahan manusia e, ibereken Dibata pemere si la metunggung manusia ngalokenca. E me ikataken Dibata man manusia e, "Kam ibenarken." Kita dibenarkan, kita dilayakkan karena Yesus itu sendiri. E maka, i bas pasal 5 ayat 1 seh 5 enda, uga kin situhuna, ise kin si menaken perdamen e gelah seh ka man banta? Enggo lit jawabanna, Yesus. Si peduaken, engkai maka Paulus nuriken kerna rembak ras Dibata e jadi ulu gegehta erdame? Jadi palas kita ndalanken perdamen. Teridah maka terang Yesus arah kata e seh ka man banta. Ayat 1 katakenna, "Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta e, maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhan Yesus Kristus." Indah sekali. Kami menikmati tadi lagu Permata tadi, pengurus, ya, terima kasih. Kam sudah menyuarakan perdamaian, ya, perdamaian yang indah. Kita satu dalam Tuhan sekalipun dunia berbeda. Nice, nina anak zaman gundari, nice. Memalem kal ateta adi anak Permata enggo mengumandangkan pujian, walaupun kita berbeda. Damai sejahtera itu, damai perdamaian itu ada dalam seluruh hidup kita. Terpuji gelar Tuhan, sebab i bas wari enda, baik Paulus si enggo mendarat, berakar ahli Taurat, telah menerima Yesus. Dan dia menemukan, menerima pesan daripada Allah itu sendiri. Disampaikan kepada jemaat di Roma. Seh ka man banta. Adi ukur nilai waktu, berapa tahun jarak tulisan ini kepada kita. Kalau diukur jarak tempat, berapa jauh jarak Roma dan kita. Tapi sangat indah Yesus mempersatukan kita. Ayat 2 katakenna, Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erkiteken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata me kita nggeluh dingen ringan, dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Tumbuh pengharapan, turah pengharapan i bas kita, i bas kita enggo ngaloken, ialoken Yesus, kita enggo iselamatken, kita enggo ersada ras Ia, lit hubungenta nandai Dibata ndai, turah bas pusuhta kinitekenta nandangi Ia, ndalanken kai si ibelaskenNa, e me teridah kinitekenta ndai perban perentahNa e, anjurenNa, ajarenNa, iahkenNa kita, nggit kita kerina. Kekelengen kami senina ras turang, wari enda banci sibayangken kerina kita meriah ukurta lit perdamen. Me bage, siaminken me bage. Kami mbarenda lit tetangga kami. Situhuna la bagi ukur, gelarna pe tetangga. Kai nina mamak man kami, "Nakku, sekalipun tidak seperti hati kita, kam merasa lega kalau jumpa dengan dia, kalau kam dame hatindu. Dasarnya adalah hatindu, nakku," nina. Kalau kita telah selesai dengan persoalan-persoalan, ada perbedaan, tapi hatindu damai, kam damai berjumpa dengan tetangga. Muka, belakang, kiri, kanan. Kami menemukan perdamaian itu di dalam kebenaran firman Tuhan. Siapalah kita ini? Ise kin aku, Tuhan? Ya. Paulus ngasup ia i penjara nehken kata Dibata, "Ise kin aku, Tuhan?" La lit si ngolangi ia nehken perdamen, sebab i bas waktuna pagi kerina kita mate. Enda salah sada man ingeten man banta kerina. I bas waktuna lanai kita lit ermasap-masap, tapi perdamen e maba kekelengen berkelanjutan, erpengarapen, erkiniteken, kiniulin. Setiap jelma lit salah, setiap jelma lit kiniulinna, setiap jelma lit persoalenna, tapi damai Kristus peturah ukurta erpengarapen. Lit sada filosofi i bas kami, suanken batang, kai gelarna? Batang erpengarapen. Salah sada dalam bahasa bebas, ermin-min, batang erpengarapen si ermin-min. Bage kepeken, batang bage kepeken. Min ndai aku bagi ia, mungkin aku pe la ngasup. Min ndai tunjukkan diri kita dan posisikan diri kita dalam orang lain. Min ndai aku bagi Paulus, mungkin aku la bagenda. Tapi i bas Yesus, gelah min erpengarapen aku, aminna gia melala kekurangen, tapi Yesus pengarapenku. Bage kepe ia, erkepe-kepe. Seh maka erbuah kiniteken e, bage kepe situasi doni, tapi Yesus la seri bagi si kubayangken. Sebab enggo isuratken i jenda pengalaman Paulus erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen. Suanken kiniteken labo arah gegehta, tapi arah Yesus. E maka mari senina ras turang, pesan kai si mbabai kita ndeher ras Dibata, ngidah senina turangta e pe keleng ateta kerina. Paulus enggo katakenna jenda, rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen. Adi nggeluh i bas perdamen e enggo seh man banta, berubah cara pikirenta, berubah cara kita menghadapi situasi. Paulus ngatakenca ayat 3, janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta, sabap sieteh maka arah kiniseran turah sabar ate. Ini sangat luar biasa. Kami mengatakan, inilah hak, apa ya, yang paling berharga yang boleh kita miliki. Kalau kita punya emas banyak, kalau kita punya banyak situasi, mungkin secara material itu tidak salah, sangat tidak salah, tetapi emas yang paling indah, golden rule, ya, jalan yang paling memberikan, yang utama, milikilah pemahaman kebenaran di dalam Tuhan. Adi tuhu-tuhu si miliki, si kita nggeluh i bas si e, maka perdamen e jadi keriahen, perdamen e jadi bentuk si man ayaken. Turah pusuhta, mesui pusuhta adi la erdame man senina turang, man kalak si deban, perban kita anak-anak Dibata. Adi ngerana kerna perdamen i jenda ndai, maka perdamen e buah kinitekenta tambah si deban, e me kesabaren. Nggit kita erdame, perlu kesabaren. I bas sabar ateta e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Jadi la pernah terpisahkan antara perdamen, sabar ate, mulih ka ku perdamen. I bas catatan kami jenda, adi sioge kerina, maka itulisken pengarapen e maba kesabaren bas kiniseran. Jadi sangat berbeda, ya. Cara rukurta berbeda ras pada umumna ketika kita, i bas waktu kita bengket ku bas Kata Dibata e. Pengarapen e, si pertama, si benar, la kita kecewa, sebab Dibata ncurcurken kekelengenNa ku pusuhta arah Kesah Si Badia. Seh maka Ia me pemere Dibata man banta kerina, si mbabai kita gelah ermeriah ukur katawari paksa pe. Apakah tidak ada persoalan? Ada. Tapi adi reh kita ku Tuhan, maka Kesah Si Badia e ngajari kita tujun geluhta, e me perdamen i bas Dibata nari. Salah sada tujun kegeluhenta memunculkan perdamaian yang datangnya dari Tuhan, meriah ukurta, dame e meriah ukurta. Kami jenda ban kami bintang, ya. Kami menemukan bintang terang yang ada di dalam hati kita dari teks ini. Bage pe Yesaya 2 ayat 1 seh 5 pengogenta wari enda ngatakenca, "Reh pagi bangsa-bangsa e ku Jerusalem, rumah pertoton e," nina. Sebab kerina kalak la banci lang meriah ukurna erdame. Idarami me pagi, i ja kin ulu perdamen e? Yesus ulu perdamen, si mengorbankan diriNa, mate, gelah kita dame, selamat i bas dosa-dosa awal, dosa-dosa kegeluhen enda. E maka kita kerina erdame perban Yesus leben mereken perdamen e. Kekelengen Tuhan, mari sinen slide kedua dalam perenungan kita. Enda si bayangken kami, toto kami. Adi meriah ukurndu ngikutkenca, puji Tuhan. Doa kami di dalam pergumulan, persoalan, dan rencana Tuhan untuk GBKP Jogja, saya sebagai pendeta GBKP Jogja, ras majelis kerina, enda pesan Paulus man banta, Jangkar kiniteken, jangkar iman kita, e me ayat 1. Adi siulih-ulihi enda, mbabai kita kerina, nginget Kesah Si Badia enggo tercurah man banta i bas Minggu Pentakosta si persingeti, maka kerina kita ersada i bas Tuhan. Ulihken kami nggeluh i bas perdamen, sebab kita anak Tuhan. Bukan anak Tuha ya, anak Tuhan. Kita enggo leben ngaloken keselamaten, ndalanken perdamen, enggo teridah kita jadi sira ras terang bagi minggu nderbi si lewat. Ibadahta kita me sira e, kita me terang e. Kita sudah memiliki modal, ya, sudah memiliki berkat yang diberikan Tuhan, menyatakan kita ini sudah jadi garam. Kita ini sudah jadi terang. Perban kita enda sekerajangenna. Sayang kal adi sira ras terang ndai siambekken, silupaken. Perdamen e reh man banta imulai i bas dirinta. Dunia mengakui perdamaian tanggal 21 September tahun 1981, Hari Perdamaian Dunia. Hari ini kita Minggu GBKP, secara umum Minggu Perdamaian. Pentingna nginget, iulih-ulihi perdamen e, e me uluna Yesus Kristus. Tokoh-tokoh internasional dalam perdamaian ada Nelson Mandela. Kami punya cerita kecil tentang dia. Ketika dia di penjara, kerina sipir-sipir si njaga ia e, maaf ya, sangat menghina ia. Buang air kecil e bas takalna. Sipir si njaga ia. Bebas ia. Ijamuna kerina si segat atena ndai man bana, ijamuna man bersama. Ngandong kerina kalak si ijamuna nda. Nginget uga belinna keleng ate. Tapi tidak sempurna, ya. La sempurna, lit, masalah tetap lit. Sada bagian kitik si banci jadi perenungen pe kerna tokoh-tokoh dunia. Martin Luther juga ada cerita-cerita di balik banyak kisahna. Ia pe mindo gelah dunia mempersatukan, menerima hak orang kulit putih dan hitam. Perdamaian dunia idalanken. Dibata pe wari enda mbabai kita jadi kalak Kristen si berkualitas. Amin. La terjeng ku gereja, la terjeng ikut PJJ, la terjeng ikut PA. Tapi kualitas iman kita, sadarilah maka kita enggo iselamatken. Kalak si enggo iselamatken meriah kal ukurna ndalanken perdamaian, ngergaken kalak si deban, ngergaken lingkungenna, ngergaken alam ciptaan, ngergaken kai si enggo ibereken Dibata man bana. Paulus jadi tokoh teladan bas minggu enda man banta kerina, guna erlajar maka kerina kita ibaba guna erdame. Masalah si galang ipekitik. Masalah si kitik gulangken, selesaiken. Masalah-masalah e perlu ibaba alu palasna perdamaian. Keleng ate, ngergaken, dan melihat dampak yang kita lakukan terhadap orang banyak. Labo kita saja nggeluh, dampak yang kita lakukan. Adi kekelengen e berdampak man kalak si nterem, maka kekelengen e surut bas pengorbanen kai si harus ikudalanken. Paulus jadi teladan. Pesan Paulus kami ngatakenca jangkar kita yang membuat kita mendarat di dalam iman. Kembalilah di dalam damai sejahtera si enggo ibaba Tuhan man banta. Mari salamen kiri kanan, kataken, "Damai Kristus." Damai Kristus cirem kita, me bage tambah gegehta i bas Tuhan. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami si mada kuasa bas geluh kami, damai Kristus e jadi ulu gegeh kami. Labo kami ngasup ndalankenca, tapi Kesah Si Badia enggo ringan bas kami. Pentakosta enggo irayaken. Ajaren i bas sira ras terang enggo ikumandangken. I bas wari enda, keleng atendu seh kal buena, keleng atendu Babai kami erdame, sada ras si debanna. Pelimbarui pusuh kami, Tuhan, gelah kami pe bagi Paulus, nggeluh i bas saber, perban lit pengarapen, uluna perdamen i bas Yesus enggo ibereken. Nggeluh i bas kinulin, perban lit pengarapen, meriah ukur kami ndalankenca. Amina gia lit kecewa, tapi banci kami keke mulihken i bas keleng ate Tuhan. Kami wari enda, i bas keluarga GBKP Yogyakarta, si keleng-kelengen sada ras si debanna, si apul-apulen, si iah-iahen, si mereken damai sejahtera, perdamen enggo turah i bas kami kerina. Mulih pe kami gereja nari, perdamen enggo ringan i bas pusuh kami. Kami sungguh bersyukur dan bersukacita. Enda toto kami, Tuhan, dame Kristus palas i bas kami eraktivitas i bas tep-tep wari. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi ulu, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, pergundul arah kemuhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas Epesus 2 ayat 14. Ikataken, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine, alu dareh dagingNa, enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Dame sejahtera man banta kerina, mari sibereken persembahen enda i bas ngendeken Kitab Ende-enden 444 bait 1 ras seterusna. Kenca si enda ersikap-sikap persembahan pujian Jovanka Beru Pinem. Marilah sipuji Tuhan. puji Tuhan, si dem bas kiniulin. Lit paksana merga, lit ka paksa perangi. Lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahi. Kerina erpaksa-paksa, nggeluh i babo doni. Tapi katawari gia, Tuhan saja si puji. Amin gia kita paksa serang tasui, ula min erleka, kempak Yesuslah madin. Marilah sipuji Tuhan, je me ingan pengadi. Adi sirang ras Dibata, labo banci terkelin. Terpujilah gelar Tuhan. Wari enda mari sibegiken ope denga ertoto, e me persembahan pujian i bas Jovanka. Yesus, Kau kebenaran, yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepada-Mu. Kala ku hidup Yesus kap kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu. Ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepada-Mu. Oh, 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 kalau ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Mataku tetap, tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Oh, kalau ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Oh, oh, selama ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Mataku tetap, tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Oh, dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Terpujilah nama Tuhan. Mari kekelengen Tuhan kerina, bengket kita ku bas doa syafaat. Keleng ate Tuhan e mbabai kita kerina i bas perdamen. Enggo leben ibereken Yesus dame man banta i bas keselamaten. Ibereken kesempaten ertoto pribadi lepas pribadi kerna dame perdamen si ibereken Dibata man banta. Ertotolah. Si persada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. Perdamen e enggo jadi sikerajangen kami. Kam masu-masu Tuhan, gelah kami nggeluh i bas perdamen. Ertoto pe kami, kerina toto kami pribadi lepas pribadi. tek kami ibagikenndu. Bage pe ertoto kami bas paksa enda kerna negara kami, Indonesia. Kam metehsa uga situasi keadaan negara, tapi tetap kami ertoto mindo, erpengarapen dame, kemajuan, kepedulian terjadi i bas negara enda. Kam mengutus kerina kalak si peduli kerna negara enda, gelah perubahen i bas si mehuli terjadi i bas negara kami. Bage pe pemerintah, presiden kami, wakil ras kerina aparatur negara, mekuah atendu Tuhan. Kam mereken hikmat kiniulin guna memperbaiki, merawat Indonesia arah aparatur negara enda. Bage pe kami warga Kristen, bage pe kerina secara nasional, babai kami hidup damai sejahtera. Babai kami nggeluh i bas perdamen. Bage pe ertoto kami perdamaian dunia si tetap ibaba kami bas toto. Kerina perang banci ngadi, gelah dame i tengah-tengah doni enda terjadi. Kam, Tuhan, si memilih kerina utusen-utusenNdu maba perdamen i tengah doni. Toto kami terjadi perdamaian dunia. Bage pe terjadi perdamaian, keriahen i tengah-tengah keluarga kami, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah lingkungan, baba kami guna mbabai perdamaian si ngena ate Tuhan. Bas paksa enda pe ertoto kami kerna senina turang kami, anak kami, Jinia, i bas jam 3 kari ia ioperasi. Mekuah atendu Tuhan, toto kami tindakan operasi enda erdalan alu mehuli. Terjadi kesembuhen man bana, dokter ras kerina si mereken tindaken kam masu-masu, orang tua berekenndu ketenangen. Bage pe kami kerina ertoto anak kami enda malem i bas penakitna nari. Tuhan, bage pe ertoto kami kerna orang tua Jovanka Pinem, i ja ibereken tindaken guna kesehatan orang tua kekelengen enda. Kam Tuhan si masu-masu, tambar si ibereken, gelah orang tua pe sehat mulihken. Bage pe kerina kekelengen kami si la tersinget gelarna, ntah sakit, ntah susah. Dame Kristus ndemi pusuh kami alu kuasa Kesah Si Badia, mereken kami keriahen, kepedulian, bage pe kiniteruken ukur, si keleng-kelengen, si maaf-maafen sada ras si debanna, guna ndalani kegeluhen perdamaian, damai sejahtera i bas kami kerina. Persembahen kami pe enggo iendesken kami, Kam masu-masu Tuhan. Persembahen pengataken bujur kekelengen kami kerina, si nehken persembahen pengataken bujur, Kam masu-masu Tuhan. Kegiatan-kegiatan i bas wari enda, Kam masu-masu, baik PA Moria, PA Mamre, kerina kami muat bagin. Kekelengenndusimpar man kami. Rejeki kami pe iberekenndu kerina. Kam masu-masu kerina kategorial, Permata, KKR, bage pe kerina kegiatan, Saitun, bage pe Moria Mamre, Kam masu-masu. Kam mereken damai sejahtera man kami. Bage pe ertoto kami untuk kegiatan-kegiatan bas Permata, si i bas rencana-rencana kegiatanna, Kam masu-masu kerina. Enda pertoton kami wari enda. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kita tedis kerina. Perpadanen nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu, selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Erpadan aku, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kam maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Erpadan aku, Tuhan, nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji gelar Tuhan, mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden 165, bait 1 ras 2. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dosa si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Guna mpengasup kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. I bas wari enda ndai enggo sibegiken nterem si ulang tahun. Jadi mari radu ras kita ngendeken lagu selamat ulang tahun, janah man bandu si berulang tahun i bas tanggal 8 seh tanggal 14 Juni banci kam kerina tedis i bas inganndu masing-masing. Selamat ulang tahun. Si la lit pe gelarna i bas momota banci kam tedis, gelahna radu ras kita merayaken pertambahan usia 1 tahun man bandu kerina kekelengen kami. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Iya, sentabi. Mana Nora kita, Nora Emeritus? Ea, ayo Kak Ea, selamat ulang tahun Kak Ea. Tuhan memberkati. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, Tiga. Oke, selamat ulang tahun man bandu kerina kekelengen kami. Panjang umur, sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati. Ya. Oke. Jadi gundari seh paksana man bandu kerina kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta. Tamu kami i Medan nari, ntah i ja nari pe kam ringan, ntah enggo ndekah la reh i bas ibadah minggu enda, iundang kami kam gelahna banci reh ku lebe enda guna mpertandaken dirindu. Lit kira-kira? I bas tamuta nari mungkin, si luar kota nari, banci kam reh ku lebe enda, gelahna ipertandaken i bas kebaktinta wari minggu enda. La lit? Tidak ada ya? Oke. Siujungi me enda kebaktinta, bujur man banta kerina, sehat-sehat kam kerina sada minggu enda. Tuhan si masu-masu, sampai jumpa ibadah minggu depan. Bujur. Cek, cek, satu, dua. Jadi latihan.